Dalan, kinapudno ken biyan. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti umuna at Timoteo Kapitulo 6, versikulo 10. Tati panagayat iti kwarta, iso ti pagtaudan, ti amin akita ti kinadakas. Simmina ti sumagmamano at tao iti pamati, gapo iti tarigagay da abo maknang, kat nagsagabada iti adu aladingit kan lagdaan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Ay, apag iso. Alas 12 gaya man. Ay, magasak man pa'y di ta tersina. Nagmatangak iti sidan mo iti asawa. Ay, Si kamot gayam day ta, Loter. Nalpas ka din ti misayo. ay, wan. Nagawid ako man. Dumagasak pa'y di ta kantina. Ket, kumusta mo't nga iti kanayon nyo nga ipapanpan na kimisa? Ay, mayat-mat. Mayat ka no. Ah, Apay ngay, tanukit kita agmat ti kabibiyagyo iti asawam, ket awan mat pakakitaan iti ilulungaw yo. Kanayon kayo ngagpaiso amapan makimisa, ang awan mat ti makita ka nagbaliwan ti panagbiagyo. Saan kayo matabumaknang? Kanya. Ay, diyak malipatan ti imbagbaga kanyak ni Magnaw bakay. Ay, bye-bye amon dayjay amagno. Kung ana dayjay ta isukat baknang. Swerte na. Taisaw tinangtawid iti amin na kinabak na ang ti ulitagda. Anaglaklakay abaraw. Ay, saan na anagrigatan? Bay amon. Kung ana siguro dayjay, ta saan ka anapan nakitangdan. Anya? Kung ana ide nga ibaon ka kano, tamapan kayo agraep iti talon na. Hangam kunak, saan amabalin? Taal daw mo't nga rod ti Domingo. Intay makimisa. Ay, isumat lagayam. Akas jay ti sauna kanya. Wen, isunga, anya nga rod. Talaga akas ta, dagiti kasken kwa na. Pain, awatak matkit day. Tasaan ang makimismisa ni Magnaw. Tikit di aramidem. Numakitam, awisem to amapan mo't makimisa. Sige, aramidak day ta, bakit? Nay, adda kayong matgaya man, Uncle. Ayan dagiti trabahador. Agraraop da pay laeng, Uncle. Apay ka di. Sige. Alam dagiti ginatang ko at tinapay kan mainom. Orasan tapno ayabam idangag merienda, Loida. Wan, Uncle. Kasano, anya ti panagkunam? Malpas ka di amaraupan amin ti talot? Panagkunag. Adda mabati abasit, Uncle. Siguro, maraupan iti may saldaw. Anya? No kumataim may dayjay aloter, di malpas kumaita nga aldaw ti raap. Sana bali, Uncle. Malpas tulak ta. Anya ti ibagam kanyak, Loter. Domingo ita. Kat awisan ka kuma, taintay makimisa. Anya? Para kanyak, oray sana ka makimisa. Tawan mater aramida kadakes. Ket no tumultulong akpay, adon tinatultulong dita akakaasi ti panagbiagda, Loter. Angam si kanag. Awan. Ay, agpay sumatkit di Awan, tinatulungak no maipapan iti kwarta. Dayta katikunak. Uray misa ka amisa. No awan tumutlaang ti makukwartayo. Awan mutlaang ti serbina.
Ay, saan na po nuday ta? Anyakit din na saan? Bimak nang kayo kumaan, Luther. Ay, saan matakas ta? Kastoy nga Di mo may- nituloy tag palawag. Tawan ti makita ken ka apamanagnek mo iti bagbagam. Nulabsan ti agsao. Tiw ka pay. Tawuray sa anak ka makimismisa. Taadu ti kwartak. Adu ti matultulong ka nakakaas iti panagbiag da. Gaputa ka nayo nak amang tangdan iti trabahador ko. Ay na, ni magnupay mati kunayaw. Ay awan amok di Luther. Ay, awisa ko mga ron ang makimisa. Sa bahay matanti bagbagana. Kasano ang maawis yung ang makimisa? Kaano nakalaslas tong atao? Barang maikat ko mati kinalastog na nung sumrak iti simbahan. Kumaano kayat na? Ngam saan mo't nga road? Ay, nakaro ti kinalastog na. Gapaw, taandaan. Uray kano saan ang makimisa? Tagar aramid kanumot iti kinaimbag. Awan ti basol ngar aramidan na. Saan ang maisalakan ti tao? Babaan laang iti naimbag nga aramid. Anya? Ngam sapay la kuma. Tamaidalan to iti pudno ni Magnaw. Pagkunamat, asak nga agar aramid iti kinaimbag. Kat saan nakto ang maisalakan? Ha? Insalakan na tayo ti Diyos. Saan agapaw iti anyaman ang nasayaat nga inaramid tayo. Nudi kat gapaw iti asin na kada tayo. Kaya't mo asawan, at dapay basol ko, uwan no pagkurkuranga. Adda, aging nga ibagbaga ang naawan basol mo. Agbas-basol ka. Anya? Uray anya pa iti bagbagam. Awan ammo ka basol ko. Nagbasol amin at tao. Kat agkurang da iti kinadayag ti Diyos. Kaya't mo nga rod asawan, iti laksiter aramida ka kinaimbag, ken itutulong ko kadag iti agkasapulan, at dapay kurang ko. Pues, anya nga rod day ta pagkurkurangak, Luther. Ti panagsirbim iti Diyos. Ay, ad-dalakit din a kinagura na kani Magno, gapu iti imbagam. Ay, masurunak nga men iti kinalastog na. Unamlan asino. Ay, di na amo ti agpakumbaba. Luther, Punumat Ay, unamlan asino nga agsasaaw. sikan ti makaaw-awat ken kuana, Magno. Amumet, agdo matayo iti kasasaad. Baknang da, idinto tada tayo ket pobre. Day taket ti madino maminsan. Gapo iti kinabaknang da. Tagibas si tandaan dagiti awanan. Ay, Ala, baybay amon ko naklangarudan. Makaamiris dan tumetla siguro. Martin, anya nga tati aramidag, tapno ad-adda a bumaknanga. Anya? Kaya't mo pa iti bumaknang, Mang Magno? Kaya't ko nga rod, adda ka di ammo mapamuspusan. Adda Mang Magno? Isurong man kanya, tapno ad-adda a bumaknanga. Kastoy, Mang Magno, mangirwar ka iti 50,000 pesos. Anya? Pangaramatan ta nga iti kwarta. Ano panta makisugali di kasino? Dakkel ti mapangabakan ni Jay. Mayat sa. Magustuak ti singasing mo, Martin. Wow! Dakkel nga agbayso ti napangabakak, Martin. Kunak tumatkan ka, Mang Magno. Nagmayat. Ala, agsublitan tumanin ditoy. Ay, gatuwa na. Ay na, ad-adda na bumaknangak no kastoy. Kat inton sumarno,
idakdakkel kun tupay ti pusta. Congrats, Mang Magno. Dakkel manen tinapangabakam. Ag milyonaryo ak dito ya di na oras no bilang laing. Balatuan nakman nga rod. Di kagdadag. Pabalatuan ka, Martin. Agyaman Mang Magno. Agsasaruno ti swerte kita. Mayat samet no milyon ti ipusta giniton sumaruno. Idi kasta, dakdakkel ma ti maliksab ko. Buisita talaga ti kastoy, Martin. Mang Magno, Awanan, mano na milyon tinabakan niya, Martin. lading itak tinapasamak, Mang Magno. No mga abak ka itay. Sayang ti mano a milyon na pisos ko. Napaglakwa ka dagiti sa nikuha ka. Nahabak lang iti sugal. Anya? Naipaabak mo amin na kwartam? Masapol ang makasubutan. Kasapulan nga ilakok dagiti talon ko nga iniktarya. Aramidag. Anya ka diti aramida mon, Magno. Inla kumot aminan asan ni Kwam. Sana bale, masubot kung tumot lang ti kwartag. Dakkel nga min ti abak ko iti sugal. Isuanas ka na makasubutan. Anya, nukasta, impaabak mo iti sugal ti kwartam a naglakwam kadag iti sanikwam. Ay unay kan, kaano pa'y anasursurum ti agsugal. Awan bibiyang ti asino man. Sanikwak dagitay. No anya ti desisyon ko, iso ti matungpal. Ay, kaasimot ita ni Magno. Manipod inla ko na dagiti sanikwana. Agraman kotse kandakkel abalay na. Tay talatan agbarbartag ti aramiden na. Anya? Ay, nagpardas lakit din ti pasama ken aya. Ay, win nga rod. Damag ko kat milyon-milyon ti pustana no makisugal. Ay, isumat lagayam. Anagbiit, anapukaw na ti kinabaknang na. Ay, kasimot nga rudan ani Magno ita. Ay, kat basol na Ay, unmat kit di, bakit? Sapay kuma. Ta itikas ta napasamakan ko na kat makaamiri sa una. Anya kayo umatan, Uncle. Kanayon kayo mabartag. Kabalan nakitan nga ungtan. Loida, gapo ka dito makipaggigianak lang dito balayo, ha? Uncle. Buisit! Tikas to'y abiyag! Ita takasta tinapasamak iti biyag mo. Agsingsingpot kan, Magno. Kasta ka lang arudan. Sa kanto pa'y lagbartag akanayon. Ay talaga ang makaungot ni Lloyd aka anakam no kastamlaang. Wan nga rod. Aklunak dagiti nagkurangak. Basol ko ti amin. Basol ko ti panagsugsugal ko. Ti aramidam ita at singsingpot ka. Kanagan anus ka. Aramidam ti amin akabaalam at tumulong ka dagiti kakaanakam. Tainto nagkapsot ka. Dida kanto baybayan. Wan, katagyaman ak itibalakad mo kanyak. At nakadiam mo malugar ang mabalin ko apapanan, Martin. Mang Magno, Mababain ako kini Luther. Kasla kayat kunti pumanaw iti daytoy a lugar. awan mo ti amok, Mang Magno. Para kanyak, nataltalgid ka dito'y lugaryo. Dito'y kalatan. Narigat ti makigasang gasat iti sabali a lugar. Aging kang aminita.
Jak maaklon tinapasama kanyak. Mang Magno, Nang runa no adda makita nga kat katawa. Panagrik na katsak tikat katawaan da. atap mo lang day ta, Mang Magno. Masyandakit di kang ka, ah? Iso ti amok. Papanan nyo ita, Uncle Magno. Nakasukat kayo mo't itibado yo. Mapanak man makimisa. Makimisa, Uncle? Inak mamatdum nga giti palawag ni Apo Padi jay simbahan. Naamiris ko. Apudno tinako na kanyak ni Antio Adora. Nasayahat nga rod no kasta, Uncle. Nasayatan na kaamiris kayo. Pagsayaatan nyo dayta. Day, si kamat gayam nga agpaysaw magnaw. Luther. Ay, kunak no karup-rupam lang tinakitak itay di taon nagtisimbaan. Siyak. Ay, maragsakan tanaka umay kamatlaang ang makimisa. Hawan kabsat. Kasta, kapsat, hindi mo itulog. Adadailan na ka, ti panagayat mo iti kwarta. Wano ti panakapukaw mo iti kinabaknang mo. Ay. Pudnon samot tay kunada. Adakas ti bumak ng kabsat. Saan adakas ti bumaknang kapsat? Nulakit di usaram iti pakaidaydayawan ti Diyos. Malagip kulakit nga ro ti kinalastog ko kan kay di, Luther. Pakawanan na ko ma. Pagbabawyak ti amin, ngam naudin ti amin. Ay na, awanan day jay. Napakawan kan. Agyaman na ken ka, kabsat. Itala maamiris ko ti bidot ko. Maragsakan akmat, tanaka amiris ka, kabsat. Katsapay lakuma, tagbalbaliw kan. Kat di mon ulitan ti aramid mo iti kalabas. Talaga asahanan, kabsat. Nang runa ti sugal. Nadidigra akon, kabsat Luther. Itulong mo kadagiti nakurapay, ti aglaplapusanan akwartam, adi mo kat isugal. No kasta ti aramidom, maayatan ti Diyos kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.